Okay, Alhaji, n to zuŋɔ bɔhigu maa nyɛla sani, but before ka n bɔha, a mali paɣa? N mala. Paɣaba ala? Paɣa yino. Okay, Dagbani n-nyɛ o? Ayi. Okay, din ŋuna ka laa n ni ti na m-bɔha. N ŋuna niri n-nyɛ o? Eh, n ŋuna niri n-nyɛ o. Okay, n ŋuna niri n-nyɛ o. So n ni di bɔri ni m bɔha shɛm nyɛmi, to n ŋuna paɣaba, n yɛla Dagbaŋ ŋɔ paɣaba ni eh, nyɔŋ polo paɣaba, ba ni mi bɛ yidaan gbubbu. N tiɛha a lihi lala bɔhigu maa, silimiinsi booni binshɛɣu subjective. Di dolila a ni yi paɣa so zuɣu ka chɛ so ni tooi yɛla ni nyɔŋ paɣa mi doo gbubbu n-gari n ŋɔna paɣa. So mi gba ni tooi yɛla ni n ŋɔna paɣa mi doo gbubbu n-gari nyɔŋ polo paɣa. Tɔ amaa n yɛn yɛli n yɛn yɛlimi n ŋɔna paɣaba bɛ mi doo balimbu n-gari nyɔŋ polo. Bɔ n-taali ka n yɛli lala?